Nyob zoo cov kwv tij phooj ywg sawv daws, hnub no lub hlis ntiaj teb kuj yog poob rau hnub tim 1 lub 7 hli xyoo 2020. Hnub no kuv rov los muab me ntsis xov xwm cuam tshuam rau peb kwv tij Hmoob ua luam yeeb nyob rau ntawm sab Nyab Laj teb tau raug tub ceev xwm txhom ceev cia, thiab xov xwm txuas ntxiv tham txog rau av qeeg nyob rau ntawm thaj tsam xeev Lais Tsaus tham rau peb sawv daws tau mloog tau paub. Ua ntej no kuv tham xov xwm cuam tshuam rau kwv tij Hmoob ua luam yeeb nyob rau ntawm thaj tsam cov xeev qaum teb ntawm teb chaws Nyab Laj, uas zaum no peb kwv tij Hmoob yeej tseem ua luam yeeb ntau kawg li nyob rau thaj tsam ntawm no. Raws li xov xwm tau tshaj tawm qhia paub, tub ceev xwm Nyab Laj nyob hauv xeev Xeem Las lawv nyuam qhuav txhom ceev cia txog rau kwv tij Hmoob ua luam yeeb txhaum cai. Nyob hnub 28 lub 6 hli xyoo 2020, nyob rau ntawm lub zos Npam Qhua xav Cieg Tsoo hiaj Mais Xees xeev Xeem Las, tub ceev xwm ntawm hiaj Mais Xees kuj yog tau soj pom txog rau ob tug kwv tij Hmoob cuam tshuam rau cov hauj lwm ua luam yeeb txhaum cai. Ob tug kwv tij Hmoob no tus thib ib npe Nyab Laj kuj yog hu tias Zaj A Vaj, npe Hmoob tej zaum yuav hu tias Vaj Xeem Yaj, yawg yug xyoo 1990 nyob rau ntawm lub zos Kos Zaus xav Nam Tis, hiaj Xoos Mav xeev Xeem Las. Ho tus thib ob npe Nyab Laj kuj yog hu tias Laug A Kuv, npe Hmoob tej zaum yuav hu tias Kub Xeem Lauj, yawg yug xyoo 1997 nyob rau ntawm lub zos Lag Xam Npe, xav Xa Zoo, hiaj Diam Npias Doos, xeev Diam Npias. Cov khoom tub ceev xwm sau tau ob tug kwv tij Hmoob no nqa kuj yog tau muaj plaub daim yeeb dawb nrog rau ib txhia khoom txawv cuam tshuam. Nyob rau ntawm tuam txhab tshawb nrhiav, ob tug kwv tij Hmoob uas yog Vaj thiab Kub no kuj yog tau lees paub txog rau nkawd yuav cov yeeb no ntawm ib tug neeg paub npe thiab paub chaw nyob tsis zoo, nyob rau thaj tsam ciam teb ntawm xav Xab Yoob coj los muag rau thaj tsam hiaj Diam Npias Doos xeev Diam Npias, ces kuj yog tau raug lub zos tub ceev xwm txhom ceev cia nkawd lawm. Zaum no tub ceev xwm kuj yog tseem tshawb nrhiav meej tseeb txog rau cov teeb meem no mus rau lub neej tom ntej. Xov xwm cuam tshuam rau kwv tij Hmoob ua luam yeeb ntawm xeev Xeem Las Nyab Laj teb tau raug tub ceev xwm txhom ceev cia kuv tham los tso tseg li xwb. Txuas ntxiv no kuv los tham xov xwm ib tug kwv tij Hmoob kuj yog ua luam yeeb nyob rau thaj tsam ntawm xeev Diam Npias tau raug Nyab Laj, tau raug tub ceev xwm txhom ceev cia yawg thiab. Raws li xov xwm tau tshaj tawm qhia paub, nyob sij hawm 11 teev 40 feeb hnub tim 30 lub 6 hli xyoo 2020, nyob rau ntawm thaj tsam lub zos Naum Kaub 1 xav Vees Dav, hiaj Nam Pos xeev Diam Npias. Lub zos tub ceev xwm nyob rau ntawm hiaj Nam Pos kuj yog koom tes nrog rau tub ceev xwm nyob rau ntawm xav Vaj Dav txhom ceev cia txog rau tus kwv tij Hmoob ua luam yeeb txhaum cai. Yawg lub npe Nyab Laj kuj yog hu tias Xoos A Loos, yug xyoo 1980, npe Hmoob tej zaum yuav hu tias Looj Xeem Xyooj. Yawg kuj yog nyob rau ntawm lub zos Pa Kha xav Nag Npooj hiaj Nam Pos xeev Diam Npias. Lawv txhom ceev cia txog rau cov hauj lwm yawg ua luam yeeb txhaum cai. Cov khoom lawv sau tau kuj yog muaj tsib pob nis los, nyob rau hauv kuj yog ntim ze li 1000 ntsia yeeb nees, uas yog hnyav nce txog 105.1 nkas. Dhau cov hauj lwm tshawb nrhiav, tus kwv tij Hmoob no kuj saib zoo li yeej yog siv riam tiv rau cov tub ceev xwm txhom yawg, thiab tom qab ntawd tej zaum yawg yuav tau raug lub txim rub nias loj dua ntxiv cuam tshuam rau cov teeb meem uas yog tiv rau tub ceev xwm. Zaum no cov teeb meem uas yog tus kwv tij Hmoob no ua luam yeeb lawv kuj yeej yog tseem tshawb nrhiav mus rau lub neej tom ntej. Xov xwm kuj yog hais mus ntxiv, tub ceev xwm Nyab Laj kuj yog tau txhom ceev cia txog rau kwv tij Hmoob ua luam yeeb txhaum cai sau tshaj li 54 daim yeeb dawb. Lub zos tub ceev xwm kuj yog tau tshaj tawm lawv txhom ceev cia txog rau kwv tij Hmoob ua luam yeeb uas yog ua luam yeeb ntawm xeev Diam Npias los mus rau Ham Nuaj, kuj yog saib zoo li yeej yog thauj ntau cov yeeb ntau kawg li. Thaum sawv ntxov hnub 29 lub 6 hli xyoo 2020, lub zos tub ceev xwm ntawm sab teb chaws Nyab Laj kuj yog tau tshaj tawm lawv tau koom tes nrog rau ib txhia tub ceev xwm xeev txhom ceev cia txog rau tus kwv tij Hmoob ua luam yeeb txhaum cai, uas yog nws yeej tseem nqa cov yeeb ntawd ntawm xeev Diam Npias los mus rau thaj tsam tuam ceeb Has Nois. Cov kwv tij Hmoob lawv txhom tau ntawm no kuj yog tus thib ib npe Nyab Laj hu tias Thau A Nkaus yug xyoo 1990, tus thib ob kuj yog hu tias Laug A Vwg yug xyoo 1998, tus thib peb kuj yog hu tias Ham A Nug yug xyoo 1998. Cov kwv tij Hmoob no puav leej nyob rau ntawm lub xav Phis Nywg, huyện Điện Biên Đông, xeev Điện Biên. Cov khoom tub ceev xwm sau tau kuj yog tau muaj nce txog 54 daim yeeb dawb. Nyob rau cov hauj lwm tshawb nrhiav, tub ceev xwm kuj yog tau tshaj tawm lawv tseem txhom tau ntxiv ib tus kwv tij Hmoob npe Nyab Laj hu tias Xoom A Quam yug xyoo 1990, nyob rau ntawm xav Phis Nywg, huyện Điện Biên Đông, xeev Điện Biên. Ntawm no kuj saib zoo li yog cov teeb meem uas yog neeg uas luam yeeb txhaum cai tau tub ceev xwm ntawm Nyab Laj txhom ceev cia rhuav rhem yeej yog nqa cov yeeb ntau kawg, thiab cov yeeb no kuj saib zoo li nqa ntawm sab teb chaws Los Tsuas coj los muag rau sab teb chaws Nyab Laj. Txog rau sij hawm no tub ceev xwm yeej yog tseem tshawb nrhiav rawv meej tseeb mus rau tom ntej cuam tshuam rau kwv tij Hmoob. Kwv tij Hmoob yeej yog tseem ua luam yeeb ntau kawg li. Peb kwv tij Hmoob yuav tau tso tseg txog rau cov hauj lwm uas luam yeeb txhaum cai zoo li no. Uas zaum no cov hauj lwm uas luam yeeb txhaum cai yeej tsis yog ib txoj hauv kev nrhiav noj nrhiav haus yooj yim, vim tias thaum khwv ces yeej yog yooj yim tiam sis thaum raug nom tswv los yog tub ceev xwm txhom tau yus ces yeej yog yuav mus kaw nyob rau hauv tsev tsaus ntuj tsis muaj hnub dim rov los, yuav tseg rau tom qab poj niam me nyuam nrog rau niam txiv sawv daws yeej yog yuav muaj lub neej quaj ntsuag tu siab thiab yeej yog nyob rau caij nyoog txom nyem. Xov xwm cuam tshuam rau kwv tij Hmoob uas luam txhaum cai nyob rau ntawm xeev Diam Npias, Nyab Laj qaum teb kuv tham los tso tseg li xwb. Txuas ntxiv no kuv los tham xov xwm av qeeg nyob rau ntawm xeev Lais Cau Nyab Laj qaum teb tham rau peb sawv daws tau mloog tau paub. Nyob rau ntawm thaj tsam xeev Lais Cau Nyab Laj qaum teb kuj yog tshwm sim txog rau rau kob av qeeg tsis tu ncua nyob rau thaj tsam ntawm no, yeej yog tau ua rau txhawj xeeb txog rau tsam yuav muaj kob av qeeg loj dua ntxiv tshwm sim nyob rau lub neej tom ntej. Nyob rau ntawm thaj tsam huyện Mường Tè, xeev Điện Biên, kuj yog tau tshaj tawm txog rau cov teeb meem uas yog yeej muaj kob av qeeg tsis tu ncua rau thaj tsam ntawm no. Vim li ntau tus neeg soj ntsuam yeej yog txhawj xeeb txog rau peev xwm lub neej tom ntej, tej zaum tseem yuav muaj ntau kob av qeeg tshwm sim nyob rau ntawm no. Nyob sij hawm 13 teev 12 feeb hnub tim 16 lub 6 hlis xyoo 2020, ib kob av qeeg loj kuj yog nce txog 4.9 Richter tshwm sim nyob rau ntawm huyện Mường Tè, xeev Lais Cau, tau ua rau lub tuam txhab soj ntsuam txog rau av qeeg thiab ceeb toom khaub ncaws cua yeej yog qhia pom txog rau piam sij me ntsis cuam tshuam rau kob av qeeg no nyob rau ib thaj chaw ntawm kob av qeeg ntawd los rau. Zaum no ntau cov neeg soj ntsuam kuj yog txhawj xeeb ntau peev xwm tsam tseem yuav tshwm sim txog rau ntau kob av qeeg loj dua ntxiv nyob rau lub neej tom ntej. Vim li kuj yog tau tshaj tawm pej xeem sawv daws kom yuav tau ceev faj tshiab tsam ho muaj av qeeg tshwm sim nyob rau tsis ntev tom ntej no. Xov xwm av qeeg nyob rau ntawm xeev Lais Cau Nyab Laj qaum teb kuv tham los tso tseg li xwb. Ua tsaug rau cov kwv tij phooj ywg sawv daws los koom nrog mloog. Kuv mam li tshawb nrhiav tham ntxiv xov xwm nyob rau kaj ntug hnub tom ntej peb sawv daws tau mloog tau paub thiab.